Her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê tor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û key mitrevin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortinûn tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Gelî temaşevanê ca êvara we bi xêr be, hûn giş bi xêr û xweşî bin, em hêvîdar in hûn giş bi sihet bin û bi xêr bin xweşî bin belkî înşallah me bîsk baran jî li mentiqa me tê li Rojava û Qamişlo û Hesîça. Em gelkî hêvîdar in ku hûn giş bi xêr û xweşî bin. Em xêrhatinê bo didin û em bi navê Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûrî silav û germ ji wer dişînin û bi navê xwe jî û navê hevalê me mamoste Abdulbaqî ew jî bi min re yê di kontrolê de alîkariyê min re dike bi rastî ez gelek silavên germ jê re dişînim û gelkî jî ma te teavê. Ez gelek silav û rêz jê re û ez silav û rêz ji hemû temaşevana û ê kifayê silava jî dişînim. Ez gelkî spasiya xwe dikim. Ji xwe min dixwest îro îro bi yanî mewdûa me belkî piçikî mewdûeke nuh be. Ne gelkî nuh e bes yanî ev cara pêşî em qala tiştê wilo dikin. Û em dê belkî em dê belkî muhim e yanî ji ji xelkê ku ji dikar yanî ew meseleyê teknolojî neh çêbûn ê ê bê û şirê û shopping online shopping û ev tiştê wilo. Rastî ev ev çîroka han dû dirêjî hevdûyê gelekî û belkî gelek xelek ji yer lazim in ku xweşik wilo di awdora wê nabigerin. Bes em ê îro qala yanî kirîn û firotinê a ser Facebookê bikin. Em dê qey Facebook di destê xelkê hema de ye ser mobaylê wan a. Xelk gelek wext ser Facebook derbas dikin. Yanî sikanê erdê dor 7 milyara neqeba 7 8 milyara de ye. Nîvê wan a li ser Facebookê. Û gelek ji wan a yanî wek bi average mutewesitêk li ser Facebookê diqedînin rojê 3-4 saet. Fa yanî avaya tiştekî gelekî powerful power em yanî jê powerful yanî gelekî xurt e, hêz e. Ticariyan gelekî xurt e û telîmiyan û tedî îctimaiyan û dewra Facebook ez wê belkî marûf e jî xelkê pişt dikim. Ev xwe yanî websiteyek wextê ku teknolojiya çê derket û înternet derket gelek website hebûn ê ku bê û şirê înternetê diriya înternetê de online çêbûn dikirin. Gelek hebûn. Xwedî tê bîra min me li Qamişlê jî yek çêkiribû berî 20 salan. Yanî berî Facebook. Me mewqeyek çêkiribû ji bo ku xelk wextê xanî me xaniya difirotin ya ku trembêl difirotin. Hevdu didîtin û me û hinek me diayet jî dixwînî. Me tecrîbak çêkir di sala ma û dora ez neqilîm wezaretê û çi yanî zirûfin çêbûn. Min dî ca gelek yanî xelk gelek ketinê tê û eBay wî dûr derket û eBay wa wî çayê derket û Amazon taban dora derket û dora ca mewaqeyan jî derket. Me ana qala gişa ji we bikim hingî. Lê ez ê herim dora li ser Facebook û ji wer yanî nas bikim bê çilo mero tiştekî mero hebe mero bifiroşe yanî û ez ê qal bikim bê çi ferq neqebayîna û Amazon de heye çi ferq neqebayîna û meyza gelekî gelekî hêja û muhim û sehil û hesanî heye di Facebookê de ji xwe. Ino ne lazim e ku tu tacir bi, ne lazim e ku tu însankî adî yanî û ne lazim e ku banker banka te hebe, hesabatê te hebe, çikê te hebe. Lê no mesailê têkilî çêdibin yanî ew bazara ku çêdibe di neqeba yanî bazirgan û kirîvan de ewana bazarek mubaşir çêdibe hevdû bibînin lê no hevdû tiştaran de va ev tişt li cem heye ez ê pêş wekim û gelekî hesanî yanî şolê belkî 5 deqa jêr lazim tê çilo telefon kê xwe bifiroşe ya Trimbêla xwe bifiroşe ya yanî hinek hene tiştê fêk neşe ev tebî esas kursiyek be, kitêb bin, çek bin, televîzyonek bi redak bi çi be dikare bikir ew dikare bifiroşe. Ez ê qala kirînê û firotinê her wiha bikim ez ê zêde bêtir birekizîm ser mesela firotinê lê ew jî hesabatin hene carkê wextêk min Kolejkê dersê îqtîsad didan. Hesabatin hene li her malê li her malê yanî teqrîba 20 bilmiyê ji daeta ku li mala wan a ji wan re nelezim. Karin bifiroşin. Kî ji me kî ji me li malê me belkî bi hezarê dolara û wereqa firax henin belkî ev 10 sal me destê xwe nedaye wan. Em mirov wana piştika karê Têxe Facebookê de û bifiroşe. Taban dê ji wer bêjin bê çilo wextê tu difiroşî ka hevalê te jî karin nebînin yanî. Yanî li nav tişkî hesas e li nav Facebook ana meselen her yek ji me hevalên me yanî li dinyê hemî henin hevalên. Yanî fe wextê ez bêm mobaylkê bifiroşim ma hevalê min ê li Yaban ya êk li Sûrî ya êk li welatin de naxwazim dostkî min hebe mamoste be ya profesor be ya nas bike yanî ew jêr her. Te ev jî ana zê ji wer bêjim bimêne çilo hel bike wextê tu tişkî bixwaz bifiroşe dikare bihêle hevalê te nebîne. Yanî dikare bi hedî dîne bê ê bibîne û nebîne û dikare bihêle giş nebîne jî. Û ew jî bes xeyareke Facebook vê tendiyê nêzîkî yanî daxistî. Ez ê wêna jî ji wer qelay nakim. Gelek silav tên ez ê gelî dost û hevala ê li ser Facebooka min bin ya li ser qenata min bin ew tişkî binivîsîn lê neyê me ez nikarim ana li telefонê binerim bi rastî. Bes ez êk dibînim êk ji vir dişînim li ser yanî rûpela nivîskara û rojnamevana û ê Peyv TV ez wana dibînim. Vayê meselen Îbrahîmê Ferhad Derê dibê kulli şi bidxwe Afganî ma qedî malumat mehtac wextê hezna memnûn şekr mewsûl tehiya ser çavê min. Ez gelkî spasiya te jî dikim û awa giştika. Fe ez ê ji wer e. Gelê hevala ez ê ji wer mesela yanî bê û şirê طبعا mesela gelkî kevn e yanî ضارب في tarîx yanî hezarê sala xelk bê û şirê dikirin û berê bê û şirê dikirin carê yanî ma bê pere yanî pere jî berê tinebûn xwê meselen dikirin. Ma dak hebû bû miyarê yanî tiştek bê miyarê ya zêr be ya xwê be ya zîv be ya bil yanî bil nizam wallah navê na nema tê bîra min bes ew bi teqadî yanî ino meselen ez ê hiriyê bidim te tê genim bidim yanî ya ez ê meselen xurma bidim te tê birincê bidim min bi şiklê yanî tiştek bedel tişkî bû yanî. Piştî wena taban ca pere derketin em 3-4000 sal pere jî hene. Û şeklê pera jî heye û ana ca bûne kert bûne elektro yanî tiştên elektronîk derketin heta ana heta tarîkê ji xwe bêtkon wela derketin û perê çikê jî hene. Wek min ji wer got berî yanî wextê înternet derket hema pêre pêre. Mesela îlanat ê vê rewşê derketin ser mewqeyê Facebook, ser mewqeyê kompûter, mewqeyê înternet yanî. Û piştî wêna mewqeyê ê eşher ê alemî ê şehîrî yanî va berî teqrîben 15 salî jêr bû eBay. eBay, eBay ew ez karim ku rapêş wekim marûf e eBay. Fe eBay mewqeyekî bû mutexesis ji bo bidaeta bifiroşe yanî. Û bikire. Û ala kul hal kî ji me, kî ji me û kî ji we kare bibe metcerkê dikan. Yanî eBay dikanek mezin e û Amazon jî mezin e. Huge, belkî mezin e. Wek sûkê ye. Ne dikanek ew bi xwe, sûkek e. Her kes kare ji xwe re dikankê û bestakê tê veke û dahatê xwe bifiroşe. Her kes. Û hinek henên ji xwe bi dû wana de bûne milyarder yanî. Mesela anak ez bixwazim kompûtera bikirim, bifiroşim, cîkê erzan bînim, skemiyakê bikirim Sînê ya cîkê bînim bifiroşim ser ez karim metcerkê ji xwe re bikim li ser Amazon û ez bifiroşim ya li ser eBay. Û ji xwe yanî teban piştî eBay dûra ca Amazon derket. Û ana xwediyê na yanî ana recul fil alem xwastin piştî yanî korona û pandemîk han çêbû xelk gelek kar dikirin online yanî gelekî karê wan xurt bû li Ewropa û li gelek welata dijî dora dinyê. Amazon gelekî xurt bû bû yanî zora eBay bir û xurt bû gelekî. Lakin û Amazon pêşayê na ji xwe a kitêba bû yanî. Ew carkê me qal kir ew Amazon ji xwe eslen yanî dar neşira me tê de heyî yanî em amade ne ji kitêbê kê hebin ê elektronî em karin ji wan re neşirîn belaş yanî wek a ê gelek a me neşirand yanî kêfa min jê tê fe ez tê dişewilim dar neşir çêkirî navê na parrot ku dar li bexbexa neşir dêndê Amazon dê fe gelek kitêb tê neşirand. Yanî ew min neşir bes dikare bifiroşe jî. Ême me ji bo neşir, ji bo tewtîqê bi heqîqa me çêkir, ne ji bo firotinê yanî. Lakin mumkin e firotin jî pê jî tê çêbibe ne mişkilê ye. A kitêba. Taban piştî wê niha ca Amazon girkê tewirî û ana Amazon hemî tiştî difiroşe. Hemî tiştî difiroşe. Yanî ana layê me talibe li berekê nêzîkî London rojê ji min digot ku tilab tiştek avê li ser Amazon çê av. Îtîbar erzan yanî şûşê avê ji xwe li ser Amazon dikir. Heta ca seyara û xaniya û şixula şixul jî tevî yanî bîznes jî şixul bi mefhûmê ino ez ez şixulkî digerim yekî şixul jê re lazim e ez we her du digihînim hevdu û nisbak ji wê ku ev heq dihan berdewam kir tê cemê. Tam piştî wê nama weqean cî derketin yek heyî gelkî meşhûr li Sînî ye navê na Wish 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 wek I wish WISH. Ew mewqean gelkî gelkî meşhûr e Sînî ye. Lakin nû mirov piçikî divê hezir bixwe mirov jê bikire divê mirov kertên xas bikire. Lakin dûr e heta ku tê tu tişkî bikire carê mousek wê de berê fitrakê mousek komputer bikirî yanî bi pound kî dikirî ji Sînê. Poundek davê ser ji bo şehnê jî dibû du pound yanî du dolar ew du euro okey bes piştî mehkê du meha dihat yanî. Fe tiştê û çekê wa gelek tişt cem wan hani wî ji xwe lê binerin û mewqeek hindî jî heye ji Alîbaba û ji gelkî gelkî meşhûr e û her wiha ê gelkî meşhûr ji xwe mewqeyê Amazon. Amazon êk hemî tiştî difiroşe yanî ji derziya heta seyara heta xaniya heta yanî petrolê heta hemî tiştî hemî tişt çi tiştik tune di dinyê de bala te dikare li ser Amazon bibînî. Ana Amazon û eBay wana wextê tu tişkî bikirre divê tu pera bide berê ji te re bişînî. Wextê tu pera bide mana xwe divê tu Hesabê xwe yê bengê, hesabê te yê bengê divê. Yani divê pera jî wan najmar bişî. Hesabê bengê te dî welat nahinin, welat Ewropa gişê heye û welatê muteqedim heye, bes mesela ana Sûrî hesaba te yê bengê ne gelkî mu'temed in û kertê bengê ev krîdêt wana û dîbêt û krîdêt ew û kertê û vîza wana tune ne. Fe wî çaxî dibe mişkiletê çilo bi dadê bikire û jî helê ne hin ana yanî kertin derketine wek evaluation û wana belkî ez karim pêş wekim sola xasiyên lê. Yanî ew ji derketine dibe rode hele. Dûra baş e. Ez ê ez divê ez vêna ji wer bêjim û evana belkî piçikî baş bû hûn bêjî yanî ji kerema we re. Ji bo eman yanî ji bo security ji bo çilo ez ê kerta xwe yê bengê bidim mewqeyê Huseyînî. A belkî perê min bidize belkî yanî hackers hebe û têkevin hesabê min bengê de û hesabê min biherikîn ya yanî ev em jê re dibê hackers. Hackers yanî ev dizekê înternêt ew qerasê ne. Ca Emrîka ji xwe ev jî yanî gelek şirkatê Emrîkî derketin dûra hela vêna jî dîtin. Yek ji wê yek ji wan şirketa jê digot PayPal. PayPal ew jî PayPal bengeke online xaniyê wê tune yanî cê wê na wilo fîzyayî ye tune giş online ye. Çima PayPal jî muhim e heta ana? Lêno wextê ez bixwazim ana ji xwe re meselen kompûterekî bikirim ji Amazon ez ê pera bidim û ji min re kompûter bişînim. Dûra ez ê bixwazim ji xwe re çakêtekî bikirim ji Sînê divê ez pera divê ez hesabê xwe yê bengê bidim ê Sînê bişînim. Dûra ez divê ez tişkî bikirim meselen ji Jones Lewis ya ji Tesco ya ji yanî ji van metacirê yê ededê wan la nîhaî in yanî. Ev dikanê ku mewcûd in, ev supermarketê ku mewcûd in, wane ji kiştika me re kar bikir û ana teban xudra xelk, xudra xwe jî a malê kiştînin bi şikil. Ve di vê karên tune ez hema hesabê xwe yê bengê bidim xelkê yani. Û ev xidûretkê dişekilî ye. Ino tiştek security de çê çê nabe yekî. Sewt mu wadih? Evaya yani ev ewel car ez dibihîzim. Xwezî birayê Abdulbaqî nizam ez dengê xwe hildim meselen wê çêtir bibe. Ez hildim wê çêtir bibe meselen. Wa cîhad jî İbrahim Cîhad ew jî dibê sewt muwadih. Walla ez karim telefona xwe daxilê açikê jî kazê wilo jî biceribînim. Eceb wilo çiloyî gelî dost û hevala. Birayê Cîhad Hemed Remo wilo çiloyî wilo çêtir e. Xwezî hûn ji min deynên bê wilo çêtir e. Ana wilo vay vê şiklê bêjim. Wilo baştir e, wilo çêtir e. Okey waya baqê ji min çêtir saeta we xweş. Baş ez ê wilo bimînim ti mişkile tune. E min got em giyabûn mesela ji wer bê yanî divê ca ez hesabê xwe bengê hema bidim xelkê hema. Û waya ca yanî mişkila îdafî çekilî. Aha. Di vir de PayPal hat ke benkek elektronî û alemî û amine bi dereca fi'len gelkî baş yanî û îştiraka tê di mecanî ew jî wek Google tê ji xwe re hesab kê tê dişekî navê na jî PayPal e. Rabû PayPal ji xelkê got gelê camêra ya cemaa ya ehl el ard sikkan xeyo bes hesabê xwe bidin kesî. Reqema hesabê xwe yê bengî. Ebeden. Hesabê xwe bidin min tenê. Û dûra ku tu çi bixwazi bikirî ji Amazon ya ji eBay ya ji Wish ya ji Alibaba ya ji kê tu bixwazi bikirî. Ez ê pera ji hesabê te derxim û ez ê ji cem xwe bidim wan. Di vê emelê han dibî ku tu hesabê reqema hesabê xwe yê bengî didî cihat nisbiyen mu'temed yanî PayPal yanî ew tenê zane. Webitalî emana te gelekî gelekî xurt dibe yanî. Û û ey herekê di hesabê te diçê dibe PayPal rasen rîsalê ji te re ser mobîla te diçîne ji te bê vay te 20 qurûşa tişt biçê bû deh te deh wereqa tişt kirî bi şiklê hanî. Ve PayPal ev mişkila han rastî nisbiyen baş nisbiyen dûra hel kir. Dûra ca mewqeyên ew Revolut wana gelekî di derketin. Êk lazim be bila ji min re ser xas be ji dê ji war efkar me dibêjim lê wext ez yeqîn nakim giş hebe ji tefsîlê. Lakin êk bixwaze êk ditirse ger hesabê xwe îstimal bike ji bo ku online bikire gelek helê wê nahene ji bo emana xwe teqrîben bike kamil. Lê ino ew bengên derketine ew jê bê Revolut wana ew îcar dikare ji xwe re hesabkî di wana çêke bengê elektronî ne û hesabkî fir'î xisûsî ji bo bê ew şirê tenê çêke û ew tenê zanin yani. Ve ew jî heleke belkî piçikî xurtayî got lakin ti mişkilê tune. Ve ew ev ew meselê hanê taban meyzatê meyzat gelek hene ê ticara yani ê online yani yani online shopping em jê yani bê ew şirê ser online. Ên dikare vegerîne. Tê bîne bi data xwe, te tişt dikirê tê bîne tê lê binare bayî munasib e ne munasib e çi dikare dû re vegerîne. Ana Amazon gelekî gelekî xurt bûye. Lê nû Amazon ew tên ji malê dibin jî aha divegerîne. Yani. Tê ji wana bêj tê wê dixwazim ev çi kan kêfa min jê re nehat. Wê bên rajêne wê bibin wê perê tê bigirin. Û tebdîl heye û atl hebû piçikê an êno. Ema zon dixwaze yanî bêtir li aliyê ji bona bisekine min ha li aliyê tacira yanî te dî ji bo şereta xwe. Û ev jî salhê xelkê ye. Ev nuqta anî ser. Ev efkarê ana min wilo gotin rastî ji bo neqeba berî giz dikirin mewda. Ana berî 10-15 sala dûra yanî mewaqiyan derketin û ana ser Facebook pir in hemû welatan henin û hemû bajaran henin bi hezaran yani. Wek bazara yanî sûka pez diqamişte ya sûka xudra ya sûka xelk dirin ji bo a genim ya sûka ticara ya eswaqê wilo ser olan jî derketin ji bo xelk tişta pêş hevdû bînin. Gelek hene û li hemû bajaran hene, li hemû teqrîben li hemû gundan hene û bi hezaran in yanî û bela kes nebê tune li hemû Qamişlê bi hezaran hene. Li hemû bajara dora dinyê de hene yanî û gelek in jî yanî. Êkê ma mesele çi ji bo yanî ez dixwazim bisikilêtekê bikirim. Ez dixwazim zanim bê çend heb hene û bisikilêta difiroşin ji bo ez biqarim bi dûr ji bo ez ixtiyar bikim a ji min re munasib û dûra ez ê herim cem wîna û ez wîna me yanî xelkê digîne hevdû bea û şarî yanî digîne hevdû ev fikrayê na tiştek ev ê yanî ew enwana wana yanî tedî Facebooka wana digîne hevdû û dûra ca ew li hevdû ca her ser gotine di fikrak ser saslan bes tu dûra karê yanî bazarê ji pêr bike ji bo tu kêmtir bike. Û ez ji ana qala hîna jî bikim tefsîl. Ferabû ma weke hende derketin û yek jî a gelkî meşhûr bû navê na Gumtree, Gum, GUMTREE. Yanî ew bi xwe tercemaya na bi îngilîzî dibê menîştê darê. Wilo darek kesk loga hîna yanî Gumtree êk deyne ana ji xwe re ser meşhûr e yanî gelekî meşhûr e. Fe Gumtree rabû Tiştek cem te heye, komputerekî min î kevn heye ez dixwazim bifiroşim. Rimbêla xwe ez dixwazim bifiroşim. Mobayla xwe ez ji xwe re kêm hevkirim ez dixwazim vê mobaylê bifiroşim. Fe ez ê bêm suretê êna bigirim ji hema aliya de û ez ê muwasefatê êna jî deynim ez ê herim komputerî zê vekirê û va ev qitaata han cem heye. Û ez ê telefona xwe deynim û ez ê enwana xwe deynim ez ê sera ez dixwazim deynim. Fî hal ki xelk bibîne wê ca ji te re bişîne wê bê ana bira hîn mitwefir e ya te firotî hîn cem tê ya na tu kengî vala ez bêm lê binerim fe wê bê li deriyê te xîne ew ê kêfa wê ji vê bidatê re hatî di wextê tu wîna de hûn pevdor tefiqîne û mumkin in bazarkê di bi te bike lê binere mumkin kêfa wê jê re neyê. Ê walla xeyo min ne min na walla evaya min ne evaya dixwest bi rastî. Ya te gotî baş e bes vayî vir xedişî ye ne xwe şextak li kitî. Qe nekir ew mumkin bikir ew mumkin bazarkê bit der bike bê na te gotî bi 80 wereqî na divê tê bi 60 bidî jê bikin. Xelk giyan hevdû xwe bi talî bazarek neh çêbûna wan. Ev jî geometrî gelkî gelkî meşhûr bû. Ev baya teqrîben 10 sala çêbû geometrî û karkî gelkî baş kir û gelek mewqeyê dijî Facebook dijî ê wek geometrî hene. Ne geometrî tenê. Taban dûra geometrî tewirî heta û heta ana gelkî kar dikir li Ewropa êg mesela ez dixwazim necarek ji min heddadek ji min ya hesenkarek ji min lazim ya mesela sebbak ji min êg bi henefiya çêdike ya êg dehanek ji min dehan ji min ya stazek ji min lazim stazê riyadiya ji min lazim ji zarokê min lazim. Fe xelkê rabû geometrî kar anî bo vê meselê jî. Û her mentiqe bi mentiqê tu ana derbas bi gem bitirî. Tu yer bêj bê wela kanî kî yanî hesinkarê kî henefiya çê dike jê bê plama re biçî. Meselen tê bibînî enwan telîfonê wan tê tu ji xwe rê kî tu wan bibînî bayî hara te kî karê vê xizmeta han ji te re bike. Ya ku xesala te xera bibe tu karê wana re biştexilî bikûn tê dawa tê ji lê nûşter dibê tu li ku digerî yanî ne hewcî meselen tu li London gişî digerî. Ya tu bajarê xwe tê bajarê xwe ya li tara xwe tenê bigere tê bibînî bi kî vê yani vê xidmeta hanê kî vê xidmeta hanê dike li vê mintiqê ev karê hanê jî geometrî dike û xurt e heta tê tê ya meselen kamyonek ji te lazim e tê mala xwe bineqilîne. Tê bêj dibe ka kî dineqe ya hemalê ji te re lazim e ya yanî çi sinaetek lazim be li malê li sinaetkar kî digere dikare di riya geometrî re deyne wî sinaetê han û bi erebî û kurdî û bi îngilîzî û bi çi zimanê heyî bi elmanî. Deynê dikare bikî bikî wan. Taban ca eşkalê va tiştê hanê gelek derketin lê inca dûra mewaqean derketin evê bla bla kar û evê seyara dirin cîkî xelkê bi xwe dibin ev jî meşhûr li Elmanya û gelek welatê dî jî gelek tiştê derketin. An berî sê sala tedî Facebook wek emlaq li îtisalat û medya fi alem yanî got xeyo bisekin em ê jî xwe berdin vê sûka hanê. Û rabû ev berî teqrîban sê salan tiştek çêkirin di hundirê Facebook de nizan ew bala xwe daye dê na bes navê na Facebook Mark Marketplace Marketplace yani tesewuq merkez el tesewuq fil Facebook. Ana ku mobayla xwe binerin tiştek li binî danî binî de hevayê zêde belkî pêş wekin jî el binî de binî de Ahbayê vê dikê ava hanê ava hanê ava wek reqema di dua li ser e ava han wek sindoqê ye wek sûkê ye wek sûkê ye wek sindoqê çî ke wêne ava hanê ava hanê merkez tesewuq û hûn bala xwe bidêne wa dua ji mir şandî lê bi seraha berî sê çar roja keçika me yanî mobaylek nêş xwe kirî rabû got baba mobayla min î berê belkî tu ji min bifiroşî. Min rabû xistê dê û ez ji xwe eslan wê ji wê dekê hat fikra ez îro heleqê çêkin ji bo vê mesela lê no rastî min ceribandî yanî. Û teban min nehişt kes ji hevalê min jî bibîne lê no yanî ne gelkî munasib e Doktor Ferzend ya Mamoste Îbrahîm Mehmûd ya bibînin ya wala baz mobayla difiroşin. Ne wilo ye yanî lakin ne gelkî mişkile yanî. Û teban berî sê sala ji carkê min îstemal kir wextê neh derket min xwest ez biceribînim Trimpêlek min î kevn hebû. Trimpêla min î kevn wilo xera bûbû rabû min firot. Yani di riya Facebook. Ew jî hîn tê dê. Do hat bîra min xwe gim gim mobayla keçika xwe xistê dê rabû ji min got got min berî du sal berî sê sal heta wextê min Facebook çêkiribû mesela. Min dî va ew trimpêla xwe yî tê firot û zê pêş wekim. Te ewa han ji bo ku di tişta Heger hûn lê binerin hûn ê bibînin va gelek tişt henin nêzîkî te û difiroşin nêzîkî hektara te. Lê min Facebook zekî ye zane wextê xelk derbas dibin yanî routerê wan ji ku derbas dibin. Em wê nazanin. Lîzelek êk wextê tu tişkî neşirî dikî ma ana ev mobayla keçika me ekîd wê neyek ji sînê bikirî yani. Fe ê min yanî min wilo da wînan wilo negotî bes ew bi xwe xeyara iftiradî dibe 50 kîlometre dûrî de. Fe 50 kîlometrî yanî mana xwe London û bajarê dora îne. Ti muşkile tune. Yanî ew mesela 50 kîlometre mana xwe neqeba wext bê Qamişlê nake Hesekê ji Hesekê lê 80 kîlometre. Fe dora Qamişlê û gundê dora îne. Qamişlê û Amûdê û Tirbispî. Fe yanî bi mana ku jekî lazim bi kare ji xwe seyarakê siwarê ya servîsê ya basê her bîne. Û dikare wê deye, dikare jêr bê, dikare jêr bê xeyo ê min ez dixwazim mobayla xwe birojim êk dûrî min bi kîlometrekê tenê yanî ez meşê karim 5 deqa bimeşim. Tu wilo jî kar bikî. Ev mesela ku ana bêjim wek ez tim ji we dibêjim ser mobaylê we jî çêdibe û li ser kompûter jî çêdibe. Êm ez ê ana muşarekê bikim ser şaşê û ez ê pêş wekim bêtê çilo tişta bibînî ji bo te bikire û teban ez ê dûra pêş wekim ji bêtê çilo bifiroşe û ez ê pêş wekim bê bi debit min çi kir wextê gimê mobayla keçika xwe xist lê dê û vayê xuya du roj min hatine jî dibêjin dibê di dua di rîsala hatine hîn ez îro vala nebûm ez bixwînim ez ê wana ez ê vegerînim min nebê hinka gotibe belkî ji me lazim bê yani. Îzin Facebook tê bidaeta xwe têxê dê tiştê tu dixwazî bifiroşî çi bi yanî lîskê zaroka difiroşin, kehreba difiroşin, çeka xelk difiroşin, kursiya difiroşin, keneba difiroşin, berada, xesala, televîzyona, kompûter çi bi yanî tiştê tê gira te û ê nayê gira te. Hinek nihin û hinek kevnin tê deyne tê bê yanî ji te dibêje dibê nihe ya kevnin û mefrû teb'a mero yanî heqîqeta wê nadeyên bê lê nû ew ê han wê bê lê biner yanî û dûra yanî nexweşe tê bê ne rast yanî nakire yanî ya dûra wê dûra kare review kê ji te çêke ne baş wê wê yanî bêle xelk nema yanî ji te ew heta kare fi hal cheating hebe yanî derew di meseleyê de hebe ew yek heye fenal xelkê dike gelek teqrîr herin ji Facebook Facebook ya biaqî wî wina nema bêle bî karê dike. Ez ê herim şaşa xwe bişarikînim vê dekê û ez ê pêş wekim tiştan. Ana ez bi gerek hûn şaşan bînî ji ava Facebooka me yê şexsî jî bi rastî yanî bes tu mişkile tune. Miro dirivê Facebooka hanê hal vê dekê hal vê dekê ava hana yê min e ava yê marketplace marketplace ava. Dê here marketplace. Dê diçû marketplace pêş te dikê Teqrîben nema sefha te yê adî, sefha a a marketplace a marketplace a mayê. Bes heta ve bilê no ême bi rastî wextê em dikevin di yanî stûdyo de di a kompîter belkî kêm dibe. Ez ê biştexlim heta ku vebêjî ji bo wext yanî. Vê dekê ana behsî ca heye vê dekê tê deynê tê bê wela ez dixwazim ji xwe laptop kê bikirim. Ez dixwazim ji xwe re seyarakê bikirim. Wê derkeve hezarê seyara li nêzîkî me ê difiroşin yani. Adeten adeten taban Facebook yani adeten tiştê tiştê müstemel difiroşin yani. Xelk dixêne ji bo zû yani xelk çi bike. Û lakin hinek hene ên hejî. Gelek xelkê gelê dost xwe gelek xelkê ji xwe re kirî kar. Ji xwe kirî kar û şoxul û bi rastî yanî terîqat nihê mihnak yanî. Mihnak mihney yanî û xelk karin pê bibin perelî û karin pê bibin milyonêr û gelek kûlo bûnin. Yanî tê dûra ji xwe re nas bike tê ji xwe re yanî bidaetkê nas bike yanî doskê min digot ez ê çeka çekê zaroka ez ê ji Tirkî bînim. Û ez ê li vê yekê li ser Facebook me ticarkê ji xwe bikim û zê bifiroşim. Çekê zarok sala ewil, sala duwa, sala siya û qiyasatê wan û hezar şikeyê me. Yanî fikrat bi rastî ezîm e. Yekî digot na wela ez ê meselen ew tiştê yê dewî wek zîv û zêrê wana meselen zê bînim û ca yanî efkar efkar bi seraha unlimited la nîhaî ne. Enkazê cadê vekim bê çima wilo. Baş e. Eva ana min ez marketplace rem yani merkez tesewuq merkez tesewuq. Tedî yani ew navê mirov li vê kê heye û kê rîsale ji te şandin ya vir di vê kê heye. Û ev home heye û sefha te yê erd heye yanî yanî cîdarê te cîdar jêr em jêr dibêjin dîwar dîwarê te û vê dekê ca tiştêk tiştêk xelkê şandinê kir. Min danî min wextê min ceriba min danî bisikilêt min danî got ez binerim bê bisikilêt wede wana çi ne ca ji bo wilo ji min derket axir ca lê Facebook jî zekî ye hema tu tişkî carê heta tu di Google de tu tişkî bigere Tu her Facebook xwe jî tu dibînî vayê yanî ew prosedûratê wana û forma yanî muadelatê wana riyadiyat hene êk nas dikin pê pê xelk li çi geriyanin yanî li çi nerînin îhtîmamatê wa çi ne wa wa elanata ji wana dişînin. Eva çîrokek dî yê gelkî xetîr ev jî yanî heta zanin yanî mana axir ev şirkatê mezin Google û Facebook wana giyan merhelakê Dibê yanî nas dikin bê xelk wê çi dûra bikirin. Berî tu bifikiri berî ez bifikirim ku ez bisikletekî bikirim. Bizanin ku ez ê deh roj de ya 20 roj de ez ê bisiklet. Lê nû bikûn ez basê siwar hatim û ya ez meşiya min rokê ya niza çilo bûyî ya yanî sîgna tiştek îşaretek heyî yanî fezanin ku meselen mana xwe ez mihtacî tişkî me. Zanin ku meselen înkema min ez mamoste min pereyê min gelek tune ne feyîzen ez ne seyaret kirim. Vî şeklî wê nas bikin bi terîqa û ma bi inu ev însanî han huwe yanî zibûn muhtemel li hazî bidaa وبالتالي اعلاناتي انا تشتن gelkî bi rastî mutetewir derketine yanî Google wana pêk hatiye. Fe ev han merkez tê tê û tij taban ev mesela ana ji got belkî ser mobaylê jî heger ana hûn ne ser kompûtera kar dikin û ser mobayla xwe kar dikin fe merkez التسوق ava hanê ava hanê vazê lêxîn lêx bine nefsa bisikletê gava dim lê geriya derket. Ana ez ne bisikletê dixwazim ez ji wer bêjim bes ne bisikletê dixwazim ez ez ava hane bêjim ew merkez tesewuq bes lêxîn tê gelkî bidaetê bîn û li jor ca heye wek kamîrê heye wek yani magnifaya. Mukebîre yanî mukebîre tê de heye dûrbînê mukebîreyê li wir xî tê deynê tê bê wela ez na ez ne ez ne li bisiklêta digerim ya exî ê min ez dixwazim avayê sêrc min ava hanê ew bîn ava hanê yekê wek vêna hûn ê ser mobaylê xwe jî bîn vekî tilêxînê tê deynê xeyo li vê dekê tê bê xeyo ez ez dixwazim ez ez li tişkî di digerim ez ne li vêna digerim yani em ê deynin avayê li vê dekê sêrc li vir ava min e البحث في مركز التسوق فاذا لدينا مثلا كار السيارات نفس بس دركت جمر افقا سيارة هاني واساري وانا جمر دانين ويا فان نيسان موديل عينا وتفاصيل انا دور ايش تدكي بحريك وهنك بارزان وهنك بهانن هنك مثلا بشكل هان افقا سيارة افقش انا قرك نزيكي منين يعني. طبعا تكار دينه يعني تكار دينه مثلا تويوتا كار يعني بحدد بالضبط تويوتا تكار يعني فوتشر سيارة تويوتا ثانية خاص يعني, يعني تفصيل. الفيك دينه از خيو از الكمبيوتر كي تقرم لابتوب. از لابتوب كي تقرم يعني افاي لابتوب از تكرم انا اسقال كن قال جامعه بتشتيك تشخور بكر. فاي بيش تتكت بفاي لابتوب هي من فاي اما لانه الفرق ابها بشرط هان باوند يعني اوجي نزيكي يورو يعني باوند يورو تشيكي يورو باوند يورو بهاتر بس وقت قال ونزيكي دولار يعني فقشتك يعني كام بي ويكن يعني مش وكر دون تقريبا. فابي هان فاي اتش بي ابي هان فاي مثلا الريفل ابي هان فاي تشي فاي فينا قوتي او خجانا جتش هنا فينا قوتي فري بلاش يعني في الكمبيوتر يعني. براستي جارنا ولو هنك هن يعني هنك هن ولو تشتن خشني دي بكيت خواز بي بلع بي ببوا ويبي تاريخ براجع ومشي يعني. يعني ناخواز هي يعني تشتي فري هن وهنك جانا درون يعني دايني فريج بو خلق ليب نارن وبازار يبانا فانا تجي بيش تبي انا برا فري وش تبي والله يعني حقي شحنيه بيكون ارزان على كل حال يعني. فاول هانجي فاي لابتوب وشارج جيجا بايت رامجي وفاي 500 جيجا بايت هاردجي يعني كمبيوتر كي باش بخدي وك خوياي يعني وكور مواصفات يعني. وفال في شكل هان مثلا اسكارم كازي تشي دي مثلا مدين تدي هو بسكليت جي مديد مثلا ما كمبيوتر جديد يعني. كام دينين مثلا واش ماشي بعربي دين طبعا شيء دي غسالات يبقى مثلا. مثلا انا افايا تقوزم غسالات يعني شفاكه يعني تشكي اللي بقرم بيكون افاني يعني عادة مستعمل ازي ليكيج وأنا بنقرم جيش بو بتشكي تفصيل. بتشكي مواصفاتها البني ضد بالكوي وتشيكي. لنفترض خيو اني أنا مثلا كامي بيجن كيف أنا واش ماشين ابا هان كيف مش بينار مثلا. ازي اللي خيني أها. من يتقن قال لك ازي أنا بناجور بشرح. اول شيء صورتي ويبدا عتي تركب من به چند صورت دانینه؟ هوا یک دو سه وی خود یه نه سه صورت تنی دانین. خود چه به حتی ده صورت دین يعني فيسبوك. ف هرجع صورتي دبنر باندرينا جيبلوي صورتي دجي واي اندرينا صورتك جي قلت كانوا باقش كويا وفي شكل هان. تكاري صورة مظن بكي بترج بوت ناس بكي اندو اف ماركة مشهور ولا نزانا بينا دايما أها. بايشتر بخيو فايا بحشتي باوندي. والفيديكي اشترت بيجيد ب اندستي نابي في ماركة هاي. معروف ام ماركة بس يعني ازنا بينا ناس وكونديشن دبي حلاينا شي دبي والله ابايا مستعملة لايك نيو من اشتغل كل دبي ري مستعملة بس والله وقت النهي يعني وقت يكين براستي عرضك قلكي مغري يعني. والفيديكي تخريتي تشتر بالكويدكي هذا سلو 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 باجار كي دي نزيك من لندن. بس اول باجار جدر لندن. فقلت لي خين الفيديكي يا افاي تكار نافي وي باجاري اللي بنرش قرب بجوجل خريطة واشتر بيش بتشخص تريد توري تعيش. وإيك دفروش شي نافي نافاي سا سربشت وكي وك هندي نافكي وك نافي هندي أخوي خوخار. سرباچتي خوخار. فاي اف زلامي هاند فروش. باشه. از راب مجير دين مزي بخيو از مسج كي جير بشين زي رسالة كي جير بشين زي ابا هان هين هي. Xwedê belkî ne gelkî muhterem bijî bes hema ez ê bi henekî jê deyim ez ê ez li vê dêkê xînê va rîsale cihaz jî yani min e nehewcî tu binivîsînî jî nehewcî tu bi îngilîzî zanibî jî û bi erebî jî heye û kurdî jî heye bi hemû luxetan heye. Dê ji te bê ez jê re bê çi ji vî zilamî re? Ez ê jê re bê xeyo is this available hîn hazir e? Ev bidaeta an hîn hazir e ya ez ê vê rîsalê jê re bijîm. Ez ê bê walla I am interested in this item yani belkî ez piçikî muhtem im vê bidaeta hanê yani. Ya ez ê bê do you delivery ez ê sual kir ez ê bê dikarî ji min bigînî malê? Pirsêk xelk dikin jî ekter pirsêk xelk dikin jî val virin bes tirkî ja pirsê xwe dakev binî tirkî ja pirsê xwe dakev binî û tê jêr bijî nehewcî tişkî dibînî jî gelkî sehl kirine yani. Û taban tu dixwazî pirskê jêr deyne ez ê pirskê jêr deynim ez ê mesela jêr bê what is your post code dixwazim yani wan ena yani taban eyb jêr bê ka mala te bîkun na ez ê jêr bê mentiqa te post koda yê çi wilo ji bo li min vegeran ez ê binerim bê karim bikêm wir yana Tedî vir yani kod heyî her mentiqa post koda heyî. Fevam jêr şand. Piştî ku min rîsala xwe danîm jêr şand. Ew tê rîsale ev ê teqlîdî, ev ê adî ne yanî. Tê jêr bê hîn hîn hazir e ya te firotî. Te wê gav belkî ana gav û dil min vegerînî jî. Fe bi vî şiklê han tu wî naca hûn karin tewasilê bev dûr bikin, dûra mew'idkî ji xwe re bihedidîn ana yanî vay qenat neqeba te wî nat vekirî yanî. E. Ana eva hanê dikare bişîne yanî êm ana ez û pîreka xwe carê gelkî Caronî ez tişk carê tişk jêr lazim be ji min tişînî ya ez tiştik dît ez jêr jêr be caronî eva hanê kêfa te jêr têm bikirin. Ma ne divê ez raya wê nabixwazim. Ve ez ê herim vê dekê ez ê jêr bê şêr. Ev bidaeta ha min dît ya te kompûterek dît ya tiştekî min xwe rê dît ya her dik wallah belkî belkî ji dostê min lazim be. Bavê manî wayî belkî kompûterek min dît baş ez ê jêr bişînim. Ya mamoste Brahîm Yûsif û ew jî ser xetê yê meselen mobaylek dît belkî jêr bê. Fe ez ê jêr bişînim, ez ê li vir xînim, ez ê jêr bixînim. Eva hanê tê bi şêr bike, ez ê eva dibigirim, ez ê eva han. Ev gelkî muhim muşarekî. Ev karê han giş ser mobaylê jî çêdibû, ziyana ser mobaylê jî çêdibû. Nefsê şî yani. Tê yani dikarê cak mesaj, mesaj kê bişîne, dikare lînka yê bişîne, dikare şêr bike, tu wîna her du bidatê bine, bes a mesaj ez êm kêfa min ji vê nartê. Send message. Ez ê eva hanê ana ev ev mîsala hanê ez ê bişînim. Mesela Brahê me Elbaqê ez ê jê re bişînim. Ma tu bixwaz xeselakê bikire xeyo bayê. Ez ê bixwazim mesela gizica ronî re bişînim mesela ana wê caronî ji wê ji min bide. Çima ava ji min şandî? Ez neh navê nav bideynim ser malê wî û derkevî. Û dora cazê jêr bê. Allah vayan şaş min vir dêne ava hanê xwe. Atê vir dêne. Navê ez dûs avayê. Vayê ser malê lê jêr bişînim ez. Ez salim jê bişînim jê bişînim. Fem tiştek dîtî biz karim ji wan Ana wê ev ev xesala ava kêfa me jêr hat me dixwest em bikirin. Meselen yanî ev eva han ana ev rîsala han ana çû ser Facebooka pîreka min wê wê lê binere ew jî wê wan wê wê bê na wala nexweşik ya xweşik ya ana kar bêj me bê te çima yê wişandî. Bes ke mîsal min got yanî. Ez ê bigirim ana eva xesalê va me sûretê êna gişa nerî me daetê nerî me birdi me îtisal jî bi xwediyê ênar kir. Û ana cezê gavik di fe vî şiklî meselen ana dibixwaze di Çî di me seyare jî dîtin me çîk meselen meselen em ê desk desktop tawla ya kursî ya wilo mesela. Na desktop computer xwest na min desk desktop tawlê xwest. Or kitchen table yani. Evan min eva pişana guş derdikevin me cerî bi çi bê dikare ji xwe bikire lewhat bin çi bê dikare ji xwe bikire eva min eva xweşikê feradan û erzan. Vay ev jî ev jî eva li bajarê mentiqa me jî kandin. Tu nas dikî bil kwîn jî yani te nêzîkî te yî ez asan carê ez xerîteyê dinerim mesela. Û dikare bazara ji wan bike. Û dikare bi tefik bi kengî tê her li wir binavê. Te dît ca tu wî nahûnê rajin bidatê. Gelek henin ê ji xwe kirinin kar ji me re digînin malê jî. Te dî ew dê delivery yanî tê ji min re bigîne heqê xwe 10 wereqa bavê serê ya 5 wereqa ji te bîne malê yani. Fe vî şiklê han ana me li vê çikê binerin ka suretên dijî jê re hene avayê ne bi edê na ji te re danîne ke eno evê han tacirî ye. Ji xwe tiştekê divê ez ji we re bêjim ana şirketek Polonî heye yanî London kesih kiriye bi xizana û tawla û keneba û texte raza yanî tiştê ferfê malê yanî bi erzanî gelkî difiroşin yanî wana mexazinê wan tune ne marida wan tune û bi talî kilef tune kemiyatê gelkî mezin tînin ji Polonya wana tînin. Fe ana ki tilfeyekî deynê xizane wir diro weryan za te dibîni vay tiştên wek ê ekîyan ew jî nefsa teqrîben cûdeta ekîyan e. Ne ew cûdeta gelkî professional û alî bi rastî lakin teqrîben mesela 70 80% ceyîd in yani. Fe dikare ji xwe ji wana jî bikire meselen meselen tu bêt bikire ferden. Ez ne vê nadixwazim. Ez ne vê nadixwazim. Tê here avê dikê hal ev ê na ne li vir. Ev han tu li hevalê xwe digere. Ev han tu li merkez li vê yanî market place. Market Facebook market place. Mesela me got em çi digerin? Bê. Em text em texta digerin. Double bed. Or king size bed. Ev bidaetê han min e baş erzanin yanî hinek gelek ji wana taban nihin. Ev ê han giş nihin. Em bêqey gelek ji wana şixulê Bolonya ne. Û erzan in û baş in. Carekê me bi kar anî me yanî me xurfan ji xurfê xwe pê fêrreşandiyê bi daetê gelekî bi rastî baş. Gelekî baş. Yanî meqbûl e. Ne gelekî gelekî high quality lê quality ya êna teqrîben weka Ikea ye. Û tu bi nîvê serê Ikea yê jî tînî. Ikea teban Ewropa marûf e lê ino şirketek a mefrûşat e. Fe dikare îca evana wê ji te re bînin malê jî. Lê kamyonê wana hane ev daet giş tê de ne yanî û heta cih wa tune ne yanî. Fe wê ji te re bînin malê mesela ana ava hanê vî textê dixwazim bikirin. Ve dibîjî ev textê va ve dibê got firaqa ji xwe re tê. Fe vayê çend sûretê îne hane wilo wilo vî şiklê han. Ana di jêr bê tilkûyê wê ji te re nabêjî jî. Wê bê em ê ji te re bînin malê. Wê ji te re bînin yanî. Min heta daîra xwe mezin dikin vê dekê lê nexwe sê çar bacara de negotiye kîja bajarê. Xerîte mezin in vê dekê. Bes mesela heqê vî textê hanê var xuyay tev doşekê jî bi 150 dolarî û talî double bed baş e meqbûl e. Sarek meqbûl û daet min a wala ev jî use ev ne neh e yanî. Ev a bi sidfê ne neh derket. Bes wê ê neh jî hebe. Ev a han ka min lê binerin. Na ev fêrê yanî ino mistemel baş mistemel ye. Ê Polonî meşhûr in ana vê dekê mesela belkî ev be. Ev niye neh min e ev. Hevayê. Ev aha neh ev aha neh û bi 89 dolarayê ev yanî rastî gelekî baş e. Evana al ercih evê Polonî nin ya ê va bajarê şerqî yanî tînin Elmanya û tînin Brîtanya û tînin Fransa difiroşin ji xwe re. Bi kemiyatê mezin û çê dikin. Tişkî gelkî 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 baş e. Ez ê piçikî bisekinim zê binim bê pirs henin berî giz herim mesela ca tê çilo bifiroşin. Tê çilo bifiroşin. Ana me qal dikir bê me çilo bikirin. Mesela herim binim bê me çilo bifiroşin jî. Bey el kutub ماذا عن بيع الكتب؟ أنا pirsa han piçkî yani şerh baş jêr lazim e. Yani بيع الكتب عجب kitêbê elektronî tê firoşî hatê kitêbê kaxetî tê firoşî yani wek ana kitêba ka ay bavê malîn Alîkê Betê heşt nusxê dijî ji xwe ji min hatin ê ji wan re lazim bi heqê şehnê ji Swêd wala yani nivîyê Alîkê Betê bi xwe Betê birayê Betê silav û rêz gelek jêr e kitêb ji min şandin. Medfeak xelas ji kirina valê me kirîn hinga ji wana bes bi sare şehn yani mutewefir in cem yek ji wan re lazim. Fe meselen kitêb cem te heye 1000 nusxe kitêb cem te heye a te ew ahbarkî te heye. Ey tu kar kî bikare ji xwe bifiroşe waya. Tê bibe tê ji xwe yani merkez tê bibe tacir yani tê ji xwe hesab kî Facebook dibekî di Amazon de û tê bifiroşe. Ema di Facebook de tê deyne bi xeyo va ev kitêba han cem heye firoşim wek ana ez ê bêjim ez ê ana qala wê nakim. Fe ji bo wê na ez ê ana qala wê nakim. هل البيع على الفيسبوك يكون عن طريق KJJ؟ نزان بê KJJ çi ye xwa min reqiya. نزان بê قصدا te çi ye KJJ. البيع عن طريق الفيسبوك بيع مباشر نقا باع ومشتري تشكي وسيطك دجي انا لازم تي انا از تشكي دينم چبه از بازم موبایل بفروشم از صورت انا بس چه صورت اجر بگم سر طاولي و از تخم فيسبوك خود زي بفعت فروش نور كبير زي بيش كمان. ما قيمة الإعلان بغرض معين؟ بلاش قال كي برسك خوش إعلانات هنا بلاش لكن قلت بخوازه ترى بد فيسبوك اجا ويشتر بكررين وبدن يعني ويشتر اول شيء يشتر بسوقين بيلن فيسبوك خلكي دركه بيقلب كره لكن ال يعني النشر تيدي بلاش. فيسبوك تنسبه نج باع ونج مشتري ناستين. فيسبوك تخوازي خلق بكار بين فيسبوك ومليارات اشبو ده يعني سر انترنت سر في اما سر فيسبوك ده فرج ماركت درن اما قلت لي اخر سر فيسبوك يعني يا تسر جوجل لانه او شيء شرحك يعني لكن حرت نقراك الجوجل تخيل تشكي تخيني عمليا تهمك فرادة شنو مرود شنو شو مالي انه انت يعني مرود بقي بلاش اللي اخو بلاش. انا انترنت عمني قاتي مالي اما هي سيه باوندي دي فأو سيه باوندي هان حزما انترنت يكتي وقت خرطوم كافيه جماعة ال data يعني او ابا هان شركتك تشينين حتى ينادستين. ففيسبوك شي وقت خلق قالك درت كفن معناته data قالك دفروشن خلقي دفروشن شركات موبايل راوتر اشترتين وانترنت اشترتين وحتى صار موبايل شيء معناه اشتراكي مي موبايلي اج انترنت تيدبن معناه امبراددن حرمها امبراددن انكش براددن. فانك جواب رهان درنش فيسبوك من بيتشقاس يتسر فيسبوك معي ودرن سر واتساب من بيتشقاس واتساب معي در سر طبعا واتساب وفيسبوك يكن شركتك يعني قديه وايك يعني وتسر جوجل ما به وقاس هني جواب رهان ضد جوجل انه جوجل كيف انا خلق لك بس الصفحه هذا هاي data خذ فروش يعني وقال لك شيء يعني. فمرود بناحس مرود بقي انا مرود بقي ام كش ام فيسبوك شخور تكونين هذا دواز كان بقي بلاش اللي عمليا او بريكت دي شركه موبايلي انك جيت درج الشركات data اشتدت انت data جي شنو هاتنا بحق. برسن ذهبن ما قيمة الإعلان اللي بغرض معين على الفيسبوك؟ قيمتها هنا تنة بلاشة تبكرجي بلاشة وتبفروشي بلاشة نكس شرتشكي ناستين. عبد الخانجي واي ابراهيم قي برس كربوت برسا قجار دي بقريني. برس قالك تنة بن از يهرم مثلا اساسي او تشلو تشتي خوي مالي لازم تشلو. عبد الخان بما مرات بحس انه الفيسبوك عم يقرا افكاري مثل لما يكون لازمني شغله عشرات الاعلانات المموله بهذا الخصوص على الفيسبوك. راسته وتدي قادم له مقاله ولو يعني لانه او بخب تشو جوجل وتداني مثلا تويوتا انا قاعد داني تويوتا فمثلا جوجل جدينه فيسبوك procedure وينا هن ناس بكبد في موبايل هاني تلشي جرياي يا تل فيسبوك هفالي مثلا كيف وانا ما انا في يعني انا ايه وقت دربست من فيسبوك تدي جاري شعرات خوينهم جاري يعني كتاب هبن شنو يعني اهتماماتي ما في شكل يعني يا اي سياسي يعني بس مثلا هيك هي كيف انا مثلا جي بيسبور يا جي فوتبول يا كيف أنا فبيكون دريل ميسي نرجل كي وانا فناس دكن يعني وبالتالي ناس دكن بانه تيز يكون كي محتمل شديد ضعف يعني فاذا كان جلعات شيء. Kengî çekê Barcelona û Real Madrid çêbike. Faîzen îhtîmal heye felîzalek tewcîhên ji te re wê heye. Bi terîqa ew bi uxra terîqa ku teamilê pê bi hevalê xwe dike û tewasilê bi hevalê xwe dike û tu behs dike ser terîqa teamilê bi cihazê xwe dike ew ê hanê bi wê terîqa hanê îcraatên riyadî hene pê nas dikin bê ino mumkin e tu çi dike ew îhtîmamatê te çi ne yani. Û bi talî Birayê Ebdulxan rast e. Terîqen henin û ev jî new'a ji enwa'ê mark yanî advance marketing e, marketa muteqedim a nas dikin bê xelk çi ji wan re lazim e sala bê berî Toyota wan a marketing e eslan ilmê teswîqê ê hedîs ev e yanî. No nas dikin wê xelk çi dûra ji wan re lazim be. Ne an. Ji bo hesabê xwe bikin kompetîtîva xwe û tenafusatê xwe xweşik çêkin yanî. Mebdeayê na bi vî şiklî ye gelî dost û heval. Ana عناكب جوجل هي المسؤولة عن هالشيء يعني بشكل او باخر ممكن يعني جوجل خرطه لانه يعني بروسيجرات بين هاي رياضيات خرطه يعني مجاني اي باي هي البيع والشراء عن طريق برنامج الاي باي مجاني جهاد برايم ريا اي باي وامازون نا ايه قد كري جير مجاني ايه قد كري بس êk difiroşe misbak dirij ji Amazon re û dirij eBay re. Heta tişkî bifiroşe eBay û Amazon divê tu ji xwe re hesab bikî ke tacir di wana diçêke û bi talê wê dikana te li cem wana çêdibe û bi talê ca dikare bidaetê xwe bişa tê xwe de. Yani min ê bi îhtîmamatê te çi ne yani tacirê kompûtera bi tê gelek konayê. Tacirê çeka bi tê gelek çeka de. Tacirê siyara bi tê gelek siyara. Kum siyarê te mefrûd henin heta texsnê te heta difiroşe. Û neşan te ala fikra eBay jî tiştê kem difiroşe. Ê kem ne difiroşe. Carna jî Amazon jî bes Amazon bêtir tiştê ne difiroşe. Xwedê pirsek derbas bû lo min nexwend. Eger car bê vegeriyaya. Feîzen na nisbakê distînin, nisbakê distînin û nisbakê mesela ana Amazon nisbakê gelkî ba mezin distînin û a kitêba. Lê no esasê Amazon ser kitêba bû yani. Fe nisbakê gelkî mezin ji kitêba distînin. Û ji êdî jî nisbakê ez beqey teqrîben eşra yani teqrîben daha 10 sedî ji bo wan ji wan a distînin. Ana ba saetek me çêbû ca ev nî saeta bê Em ê qal bikin, em ê bêjin, em ê bê tu çilo tiştkî ji xwe re bifiroşe di riya Facebookê de, di riya Facebookê de. Û ez ê pêş wekim jî bê çilo tu nahêlek hevalê te nas bikin tu wî tiştî han difiroşî. Ji bo anî hinek hene naxwazin zanibin bê wala. Ya belkî yekî hediya ji yekî re şandibe yanî ew han wê hediya hanê bifiroşe yanî. Ew xwedî hediyê yanî çi nazabite. حسين برزنجي قال لك سلاف وريستر جوجل يقبض على شركات مقابل مراقبة الزبائن وارسال من هذه الشركات. يعني اول شيء هي لانه جوجل اول شيء انا جوجل براج دكان ومطعمين وسوبر ماركت دكان اي خلكي حماد استين يعني لانه وقتك تداتيني تشكي كري يعني عنوان كي تشكي جوجل وين هان ددته او بيكون xwediyê mehelê ana ê kar dikin va metama û dikana giş Google di her 6 meh ya her salekê dire peraş wan stînî yani yana dernakin. Îro Ronî ji min got ku baba yani heval mîna hene kar bê yani ji wan re lazim e û kar mokêt erdê ji kar bê. Yekî Kurd hebû li vêkê nêzîk ca dikan girtî lê nûderî ana hemû tişt girtî ne. Min dixwest ez zanim bê ser çi qas e yani. Firabû ez li Google yani navê înan nedihat bîra min. Dikan girtî ye. Wellahî zanim çilo kir. Min çû Google Map vekir û ez şari'ê re meşiyam min dît suretê şari'ê şikê derket û min reqema telefонê ji ser armayê na derxist. Min lê xist min dî ca li min vegerand. Navê îna hewar û min vegerand û ser da min û min ji ronî rişand jî. Îro wilo birçe. Yani ana ji ew hewar dikanek dikana mokêtayê yani way ne gelkî dûrî me ye. Google pêş min kir, Google ev xizmeta ji min kir ne belaş pere ji hewar standine. Hewar Kurdê me yê Silêmaniyê. Xortkî yanî carê me moketê xwe jêr dikirî. Îca navîna berî du sala me kirîbû. Ji bîra min çûbû navîna û navê dikanê li hemdî ji bîra min çûbû. Midiriya bênar derxist yanî vî şiklê yanî. Ez ê ana car dî muşareke bikim gelî dost û hevala û ez ê ji wer bêjim bê tê çilo tiştkî bifiroşe di riya Facebookê re. Ku hûn amade nin ez ê ji wer bêjim bê tê çilo tiştkî bifiroşe di riya Facebookê re. Ez ê ana muşarekê car dî avayî şaşa mana wê derkeve avayî ez ê vêna bigirim. Ve îzan me got ana avayî ev Facebooka Ev ê na jî ez ê gişî bigirim ez ê ji nû bikim çêtir. Avayê Facebooka min. Nefsa wê na li ser mobaylê jî ez ê pêş wekim a mobaylê. Ev Facebooka min e vayê hinka wilo gotî hinka wilo gotî dostê min hevalê hinka rîsaleyê min şandin ê lê we. Tê here tê here eva marketplace her vê dekê Min ewa suretê me jî derdikeve em onlinê nake. Tê here market place û ji te derkeve bê gava di til texta geriya. Gava di til seyara geriya. Gava di til vê şiklê gê til bisikilêta geriya bê pêş deke. Okay. Ana em dixwazin tiştekî bifiroşin. Em dixwazin vê mobayla han bifiroşin. Tê herê ne li ser dîwarê xwe, li navê xwe, li ser navê xwe, yanî her li ser sefha xwe, her sefha a te yî Facebook. Ji bo ku tu qala te her sefha xwe, sefha te yî xas derkeve. Ji wir îca her vêna, her marketplace çêtir e wilo. Îca li vê dekê avan. Ji te dibe ka lîstakê ji bidaeta xwe çêkî. Ev vir tê bifiroşe. Vê yekê li vir li vir tu bikeve tişkî bixwaze bikire li vir derdikeve. Tê tê li behs bikire vir wê li vir derkeve. Taban li vir kategorî yanî çikê wêna jî hene fîat fîat kategorî ev seyare ne bi îngilîzî navê seyara vehicle e. Ew meselen çek in close elektroniyat in meselen tiştê aîlê in. Tiştê daran û hedîqa û hakeza. Garden avayî, auto. Dikare ji xwe re va tişta jî bike. Bes îşê me ji bo tune. Ene ê me em dixwazin em dixwazin gem tişkî bifiroşin. Tê herê create list, new list tê lîstak neh ji xwe re çêkî ji bo tu tiştê xwe tê difiroşin. Tiştek be ew gelek tişt e. Ne mişkile ye. Ve tê herê li wê dekê ava. Ji te dibe xeyo Çar deriyê reîsî hene. Eceb tu dixwazi xanîkî bikiri bifiroşi, xaniya ya erda ya wilo property ya tu li karkî digeri ya tu li ema yani tu li kar digeri ya tu li emala digeri. Yani tu xwediyê kar e tu li muwezifa digeri. Mekteba me heye ez me'heda me heye ez staza digerim. Ez ê stazê tarîx dikirim. Ez staz ez ê sê çar staza bi wesfên li vir elan kidêm zê ez bi hacetê mamosteyê tarîx û coğrafya. Ya ez ê bêna wala ez karkî digerim ez dixwazim ez ez dixwazim ez meselen ez bi wezifim bi cîkî ya ez dixwazim bibim şofêr ya ez dixwazim bibim teyar ya bi vê şiklê. Ev ev a şixulay ev a job a karay. Îşê me ji bina tinê ana. Ev a xaniyayê û eqarata îşê me ji bina ji tinê. Ev a xisûsî a seyarayê. Bixwe seyara kê bifiroşe bikire dikare bifire bifiroşe. Û ev a han a a bidaetayê item. Item for sale yani item wehdê yani şey lil bey'. Tê li vê naxîne. Ahbay. Dibê tiştêk tu di vir dideyne aliyê çepê Wê hewlo cem xelkê derkeve. Wê xir wê nas bike berê nas kir bê tilkûdekê ye mentiqa em lê navê nakandin û navê tiştê vê yekê. Fe meselen ez dixwazim ez mobaylê bifiroşim. Ez ê li vê dekê deynim, ez ê sureta daxim, ez ê navê bidaetê deynim, ez ê heqê na deynim. Û zemînên bê kîja fîê de yî bine bê bi elektronîyat in ya yanî mefrûşat in ya çi yî. Helayê nazê deynim bê qencî ya ne baş e. Zê hinkî wesf jî ser deynim vê dikê. Wesfê wê na eno bidaet wilo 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 yî. Û ez ê deynim bê heger bixwazin îşaret bike ji newena mueyen re û dê deynê bê li kûdekê bi cê xwe dixwaze cê xwe bela nas bikin xelk dixwazin nehêlin nas bikin jî. Eva han gelekî muhim e. Eva han gelekî muhim e. Gelek camer eva han. Hide from friends. Hewlo bike tiştê ez bifiroşim ana hevalê min nabîne. Bes bi tûna neke dikûn wek tu post dike çê dike hevalê te giş bibîne. Û ala kul hal Facebook her du xeyar hiştin yanî belkî tu bixwaze tişkî bifiroşe kitêb bike bifiroşe tu dixwaze hevalê te bibîne. Ez dixwazim hevalên bibînim. Fe ana kitêba a mamoste Ibrahim Mahmud hevayî bes heval wallahi cem Ehvayî kitêb ez xwazim vê kitêba hanê bifiroşim. Mesela. Karim biceribîn yani. Yani ev kibî dahay ana ne ne elektronî ye. Fe ez ê deynim vê yekê bû kes xwazim kitêb ez kitêbê bifiroşim û ez ê suretê wê nav min vê vê min girtibe xwe min girtibû suretê wê yani ez ê derbas kim vê dekê û ez ê û ez ê bifiroşim. Ser mobayla xwe bê mane suret berê tê den tê sureta ji cê suretê xwe tê ixtiyar bikî. Fe mesela êna gelekî gelekî hesanî. Û ev xeyala min ji wer digot tu hur dibê li hevalê te bibînin ya nebînin heseb heseb bidata te difiroşî. Mesela wek a kitêba ma çi mişkilê? Bela xelk jî zanibin em ev kitêba han mewcûd e. Lêno aslan ji Swêd ji min hat û mukilfe dor. Yani teqrîba 25 dolar li şehna êna çû min giran e pasîf sê kitêb. Fe me got yani mamoste Batê jî û mamoste Ibrahîm ku xeyo bi heqê şehnê. Yani yek bixwaze bi 25 dolara lêno me heqê nadayî bi rastî. Yani heqê şehnê. Îca neh deh nisxe cem yani. Bes û tu bixwaze ku cem hevalê te dernekevin, hevalê te cem wana dernakevin welakin. Cem hevalê min dernakevin. Welakin gez yek ana aslen ji xwe re li kitêba digere ya aslen li mobaylkê digere û wê mantiqa han lê digere wê derkeve wê nas bike bê ev ê anî firoşe. Fedrê hay wê ji vê nuqta hanê ye. Carkê dê jî pêna. Ana min got ah tu wilo bike li cem hevalê te ev tiştê tê bifiroşî û li cem hevalê te derkeve. Tu wilo bike cem hevalê te dernakeve. Lakin cem hevalê te dernakeve. Lakin tu nikare musadera hevalê xwe bike ew ji xwe li halê xwe digere wê bidata. Ez dixwazim bisikletê xwe bisikletekî bifiroşim ya seyarakê. Yek heye hevalê min seyarakê digere û ev seyaran Facebook de hinka çîkirî wê derkeve zanim min te firotî. Mumkin hevalê te carê salê ji te re bişîne. Divêt muntebih bin ser vê. Eva han hesasiyayê na bêtir gelekî gelekî heye ji bo wextê hinka hedaya ser şandibin û ew hediye han hinek meselen dixwazin yanî meselen bifiroşin yanî. Ji bo wilo lîn wextê min ders hazir dikir min dî gelek yanî yanî Brîtanî gelekî hesasiya vê nuqta han cem wana heye yanî xuyayî. Fe yanî ji Facebook gelek resail şandibûn gotibûn em dixwazin yanî mena bikin hevalê me giştik aslan vê bidatê bibînin heta lê jî bigerin yanî. Û Facebook hîn ew hîn ew option çê nekiriye ana ev her du option tenê hene. Min bela cem hevalê te derkeve vê bidatê firoş ya bela min dernekeve cem û hew. Dernakev û hew. Bes bixwaz lê biger wê dûra derkeve yani. Ez ê tişkî pêş wekim dijî yanî ana tiştê berê ne min ji wer got berê min firotibû carkê ev hana ev seyara ha min e Toyota seyara min kevn avayê kengî 2017 de min firotî hîn jî va vir de xwedê min jî ji bîra kiribû yanî bes do wextê kim a mobayla keçikê danî îca ehl vê yekê derket. Ez ê pêş wekim evaya hevayê min firotibû. Lê no wextê me cê mala xwe neqilan siyare nema lazim. Min wa danî sol. Ji min sol yani inu xelas ev data hat bes ana yani biyat yani tem bey'uha yani. Û dedî Berzanî jî lê no ne yani kevn bû. Û em jî neqilîn nema lazim bû ji me. Siyara me hebû a layê me hebû me yek hişt yani. Vî vî şiklê yani. Ana ez karim bê xwe bela derkeve ji xelas ne nehewcî pêş min yani. Ez karim bihêlim bes bo bimîne zikra yani êno vay min tehdayê natine. Min jî ji bîra kiribû wala min lê nenerîbû yani. Bes do wextê ev jî xelkê ge erûc ji mir şandibû. Yek erûc ji mir şandibû. Ana ev iPhone 8 a kiçikê a roja yani 64 a ew xwe a ezlamê roja a farisî yani. A zavê min yani. Baş dingê gabayt unlocked fikirî yani. Wextê em çêkir ez ê ji we pêş we kim a naskarim. Va yekî ji min gotî tu dixwaze 160 zê bên bibin. Ev rîsale ji min şandî min lê ve negirandî min nevala bûm ji operasyon. Min jî dî Faris min got got bavê Ronî dikaribe yanî ji min derbas ke min got zê biceribînim min ez difikirîm ji bo derzê hezir bikim re min got ka ez ê ji te re çi bikim. Yana ê min yanî eslan kêfa min yanî ne gelkî vala min ji wir lakin êg wext pê re hebû karê xwe re bike şixul ev aya karekê û yek karê ji xwe re bike karek û şixulek çi tiştê heyî di dinyê de dikare vê terke yanî xwarinê û xudra û çeka û mefrûşata û hemû tiştî merov kare bikire û dikare ji Sînê bîne, dikare ji Tirkiyê bîne, dikare ji Sûriyê bîne, dikare bi vî şeklê hanê. Piştî giz bê firotin baş e ku tu li vir deyne ji bo kes nema ji raşta bişîne te jêr bê xwe yo min firotî. Û ê me zê ana cazî çilo ku me zê îdê bikim zê ji wir bijim bê min çilo çêkir bi rastî. Wextê min e wextê giz hatim vir ji min got ku kanî sûret a. Ku kanî sûret. Ferabû ev sûret ev sûret min danî û ev jî min danî ev sûret tê wê nayê û ev jî û qut qutî ayê nayê eslê jî hîn heyê ji xwe hewlo min ev çar sûret girtin ne çar sûret in ez xê eh. Yek du du sê çar nana pênc in pênc ew xwe dikare heta 10 sûret deyne. Tê çilo sûretkî dil vir deyne tê li eh vahanê xîn li zaed xîne. Û baş sûret te sûret te bi kamîrê girtî tê çilo bînî vê dekê. Yani ev kitêba Elî kê betê ez ê bi sûret bi kamîrê bigirim ana tê çilo bînim vê dekê îca. Piştî ku sûret bigire di vir de dikare bişînî ji Facebooka xwe re yani enu tu rîsalakê ji xwe re dişînî. Wek xelk pişt rîsalakê te dişînî. Ew dikare bişînî ji e-maila xwe re ew dikare te iCloud'a xwe re ji e-maila xwe re jî bişînî tu ji xwe re bişînî. Fe wê bê ser ca e-maila xwe ser kompîterê xwe vek û te ev jî kiriye attach robot yani attach file em jê dibêjin. Fe wê suretê bi te girtin ser tawlê min danî ew mobayla han ser tawlê û vay mobayl hewal wêrekî eva ke tedî doh min xistî tecrîbe bi xwasî pêş xwe. Avay. Hîn jî eva ke anim suretê nat vir de eva hanê. He mesela bi şekli. فمشوار gotî wek yani wek neh falan jî lê wek neh lê no yani zaroka a yani a 64 gêga dixwestin ya 64 gêga a 128 gêga dixwestin yani lê no suret zaroka tê tije bûyê vê şeklê hanê. Fe vayê em zem suret danî. Baş te got navê na çi min got xêr navê na iPhone 8 64 gigabyte unlocked ne ji evê tên girtin te dî yani divê çi xelkê re bêje teşwîq dike divê ser ayna çi mesela medanî mesela 200 poundî ye. Kîja ji fîatayê min danî ji hundirê fîa elektroniyatayê tê li lêxê wê ji te re ma avaya eceb şixulê hedîqayê ya şixulê mesela Xaniyayê ya şixulê mefrûşatê ya tiştik sehî ya a heywanatayê ya a zarokayê ya seyareyê yanî elabê zarokan in, elektroniyat in çi ne? Ve ê min danî elektroniyat. Min danî elektroniyat. Ji ser bê halayê na çi yê? Min danî mustemele bes wek ne. Yani bi rastî yani ti tiştekî yani eybê na tune bû. Bes ino hecmê na nema ji wan re kar tê. New brandê na çi yê mesela iPhone ew Samsung ew mesela Motorola yê tune bê çi. Hecmê na çi yê me danî hecmê na bes dikare car dê vêke deynê mesela te dî 60 64 gigabyte. Yani ew bidata difiroş mefrûd had çikayê na piçkî di masifatê na zanim. Û vê dikê şerh mudanî a very good condition halak ceyideyî ye û working very well şixul jî tu mişkilayê na tune û vir di wê de min wilo danî. Dikare bi erebî jî deyîn taban. Dikare bi çi zimana jî deyîn. Vê yekê Plymouth na min belkî şaş bûm vê yekê min çend Plymouth bajarê berê lê bûm yani. Ne ez ê deynim çima mesela pêşikî hat. London jî tedî gelek London hene carkê din qal kir ve em dixwazin li wê yekê. Aha û taban ez naxwazim hevalê min zanibin. Fem eva han ahmûlo kir. Ev post han cem hevalê min dernakeve. Min ana hez tişkî dikim li vir derdikeve. Yani ev şiklê li vir ev wê çilo cem xelkê derket. Taban li vê dekê yê sureta dikare bê ev suretê han li pêşî be. Ya ev pêş ê ewilî be yani dikare yani tertîba wan a bixêrin ez berqê kîjan me danîn pêşî mesela belkî bela wan pêşî. Fe tertîba wan a jî taban dikare bixêrin. Wekî dê te jêr bêca post. Te jêr bê post. Belaş e. Ti muşkileyê natine. Ê min ê min update vê kilê min berên post kiriye fe ana min tiştin tê dixeyirandin ew cîm xeyirand min ji xey min ji bîra kiribû yani. Fe ez ê jêr bê jêr bê wilo. Ana ana hinek ji we li vêna bigerin wê nas bikin. Ê min ana bay berî sê sala ew seyara han seyara min kevn bifirotibû yekî hat bir ji xwe re û va eva hanê jî vê kê. Eva hanê ez karim bê Mark Sold na ame ne ne Sold na yani bela ne Mark Sold bê û û ez karim yani müşareke jî bikim hin kare pêş wan nakim yani belkî ez an hinek mumkin lê tişkî gerin ez ji wan re bişim ez bê vahî yani bi vî şiklî yani. Fe vaya wilo yî. Fe ana ez ê vêna ca bigirim ana û ez ê vegerim ez ê ez ê a ser mobaylê ca biçikî pêş. Weke nefsî şî ya bixwe bi seraha wek hevdûn yani. Wek hevdûn. Bes fikrayê nav vî şiklî yani. Ana avayê vê dekê ez ê ez ê vekim. Kitêbê Me got belkî kitêbê çêkin meselen. Lan suretê kitêbê duh pêr ji min şandibû ez beqîm suretê wê nagirtim. Gerekî vê dekê binarim. Ez ê suretê kitêba ez mutekidim suretê wê nagirtim. Ez qeymê erşifan yanî ya meselen afan. Ev suretê hanê Min girt so yani wek ana jî dikarim bigirim. Yani tu muşkile tune. Mana va kitêb cem min e û ahbarî zî hewlo bikim vî şiklî û jê suretê vê kitêba hanê bigirim. Taban wextê suret digire piçikî divê yani dora êna paqij be, divê daa mesen hebe, cêk lazim be ji xelkê re pêş wana ke heva suretê vêna meselen bi suretê. Baş e hevayê kitêb. Ev kitêba han ji min re hatiye. Ez dixwazim suretê nakir tişkê din nekirî. Ez ê dûra herim Facebooka xwe, hevayê Facebooka min. Ji Facebook ji vê xwe ez ê herim cihê kirîn û firotinê. Hevayê cihê kirîn û firotinê. Ya li wê dekê heva sêl heye, sêl. Ava sêl. Bê yani. Êk Facebooka wana bi erebî bê ya bi zimanekî di bê wê li vir derkeve bi almanî bê wê derkeve sêl. Sêl xînê. Ava car dî caşter dibêj wek a wek a kuçikê dibê xeyo seyareyê ya xaniyê seyareyê xaniyê bidaetê tiştekî bidaetê itemê bidaetê bidaetê ez ê deynim celvêkê ez ê deynim bûk ez ê deynim bûk ez ê deynim bûk em nake ez ê bi erebî deynim kitab Elîkê Batê. Avay. Başî. Heqê na çiqas e? Heqê na 25 dolar. Lê no heqê şehneyê bi rastî. Kategorî çi ye? Yanî kategorîya êna kî ya fiyata ye? Bidata te bidata te çi ye? Çek bin tê çek mefrûşat tên mefrûşat elektroniyat tên elektroniyat havay book book way derket book and music and film yani heger film kî dixwaz bifiroşê ya book evam danî book ev fîa hanî ca piştî book wana ca fîa fir'î jî wê derkeve tê deynê new Dibê ma nihê ev kitêba han ya kitêbek kevn e te rîwayetek xwendî û tu dixwazî firoş. Teban gelek kilo dikî. Piştî rîwayeta ji xwe dixwîne kitêbekî dixwîne heta kitêbê xwe yî camî ya ê medresê bi hanin li Ewropa. Wa kitêba piştî ku dixericin nema ji wan re lazim e. Safa bakloya ya me'hed ya çi difiroşin. Gelek e vaya heyî ê tib wana dikiş ên kitêb bihanin. Fe em ê ji wan re bêjin teban zê bê nihê jî nihê êm wan danîn ku nihê. Û vayê ji te dibê xeyo yanî enwana te em deynin ya em daneynin. Eva ya ez hur im ez enwana xwe deynim. Bo xelk nas bikin belkî nikarin zû bên bibin. Lakin bes nisbê ji vê nare kitêbê re taban ez karim ji wan bişînim şehnê jî. Min ji birayê xwe ji Mîranî re şand Swîsre. Wê rojê ji min xwest gerek niza eger me dinere niza giyayê de ya na bes heftiya çû min kitêbek jê re şand Swîsre ji vê naye. Û bi du heftiya çûnî jî min şand Cardiff. Min du nisxe şandin Cardiff û min du nisxe şandin Manchester. Ja li vir val binî heye ji te dibê kanî muwasefatê vê çi yê? Kitab tarîxî an البطل الكردي الشهير Elîkê Batî. Tilas Thelath Nisex ne tilas yanî sê mucelled in rastî kitêb sê mucelled in yanî Thelath mucelledat Thelath mucelledat ez datînim ana piştî ez xelas kim hûn karin binerin hûn deynin Elîkê Batî wê derkeve cem û vayê yek heye. Min li vir xeyarek jî vir heye dibe eceb yek tenê cem te ya gelek cem te hene. Mana belkî ana mesela xutê mobayl ya seyare bi yek tenê cem te heye ne gelek seyare cem te hene. Ya gelek hebin mana xwe tu tacirê ev datan gelek ê mana jî ji wan deyne ez ê bi gelek cem hene rastî ji mir 10 heb ji mir şandibûn. Fe vir di xeyarek jî heye baş te dibê xeyo di mexzenê de ne ya yek tenê yî. Dibê ev bidata ez zêje bê mexzenê yanî gelek cem hene. Ana li vê dekê ewa ji te dibê pêş hevalê te jî kimî ana. Ê min belaqa belaqa hevalên bibîn ez ez wêna kitêb belaqa kî bixwaz yanî ez dixwazim çi bikim. Ez ê jêr ez jêr nabê veşêr yanî. Û piştî cak ez xelas kim ev va cak piştî min xeyaratê xwe tiştê xwe danîn gelkî hesanî ez ê herim next heva next li pê dikî ji wêna ji pêş wekim aliyê têkanî next heva next heva next ez ê herim next yani tarî aha next ez mir be ka sureta Ez ê jêr bê îdafe diçim. Sureta ava suretê min ca suretê mobayla min derketin û min ha ev suretê min girtibû jî. Min ha ev suretê ew heta kamera hê dikare rasan bigire jî. Dikare te negirtibî jî dikare rasan bigire ava. Ava kitêb girt jî flash jî lêxist ji bo ku xew qewîn fe ewa derket. Ez karim min di sê kitêba yani di sê noa deyînim bi rastî. Bes ez ê vê nehtim. Ez ê kitêb havayê kitêb dan. Feyzen wayê kitêb suret tenê xistê bes dikare gelek suret hatî ji têxê û diyar diş xwar lê bina dişer bê xeyo vay wê wilo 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 cem xelkê derkeve tu muwafiq ser vêna ez jê bêrê wala ez muwafiqim her next her talî car dî yani piştî suret jî te daxistin tê her talî. Li vir tiştek heye belkî di adid min negot belkî muhim e. Vir tişkî muteqedim heye jî ji wir bêjim. Ana bes xitwa talîkê. Mane gelek mewaqayê yani sefhatê Facebook henin ê tişta dikirin û difiroşin. Xastan tiştê kem. Yani wek tiştê etaqçî, wek tiştê kem çeka difiroşin û dikirin. Fegit müşterek bi hinka ji wan hate ya te carna li wan nanerî bê Facebook ji te de dixit bê dixwaze di wan hat jî bineşirê ji bo zû bê firotin ya na. Okey ana yani mantiq yani ew xwe mantiq el-basit yani sehl hesanî tu fikir tê bêjî tê bê xwe yo na ez dixwazim bela ew jî nas bikim ez dixwazim bifiroşim kitêbê Remzan. Lakin mişkilak di vir de heye fi hal xwe divê yek hekîm bi piçkî. Heger tu wilo bikî heger hevalê te jî êk te gotin bela nebînin heger ew jî mişterek bin di wî mewqeyê de tera wê bibînin ha. Yani موقعك هي ايه ببيع كل شيء اشتري كل شيء نشتري ونبيع كل شيء موقع سر فيسبوك نافينا everything to buy everything to play to sell ez micar kilê nerî fe navî na cem derdikeve fekez jêr bê bela ev bidata min jî di wir jî bineşire ji bo xelk bikirin bifiroşin bikun hevalê min ev baqî jî muşterekî di wê nade bavê manî jî muşterek di wê nade fe bîkun cem bavê manî derket. Heta kim jê re gotibe na bela hevalên nebînin yanî. Lê nû bavê manî wê diriya wî mewqeyê han re bibînin ne diriya sefha min ê Facebook re. Ez evaya piçkî ez beqey ez beqey divê min hezir be ev han carê yanî ew gelek in gelek in ew sefhatê te carna salat çûyî te li wan rê tiştekî yanî piştî wê nate jêr bê yanî post bik publish inşir inşir publish evay. Ava şîn publish evay. Ez ê lêxim vê şiklê derket. Gerek ana herger ana hinek ji we hebin ev temaşanê li me dinerin xor yani herin herin merkez deynin deynin bi erebî deynin elîkê betê gerek cem gerek derket gerek hûn bigihîn û ez dixwazim hinek ji min bêjin vay sê çar deq ji me man jî wekî di wextê me gelkî zû derbas bû wek hertim. Pirs hebin jî bavê manê hek pirsin wilo xurtayî hebin yanî em du deqa man na wala sê çar deqa man baş. Û heger tune bijî heger hinka kitêb dît hûn ji min re bêje اسم كل ايقونه بالعربي والله ما انا ام من عربي مشكله يعني انا marketplace مركز التسوق فيسبوك مركز التسوق يعني. و يعني category الفئات وصورة الصور يعني picture و description المواصفات دي مواصفات هنا و price price السعر وشي و avoid my friend يعني avoid my friend يعني اجتنب اصدقائي يعني بلا جمع نقدر نكب او هان avoid my friend او خيار مهم يعني و publish يعني انشر اتو بشتي خيارات هذيك او زائد جهة يجبو او add او جرد add يعني اضافه صور يبو سويت كي دوار سيات نفسها بتاعتها المفروض نسوت كي تاني فاوانا افجي نافي وانا بشكلي هم هەگەر برای عبدالخان هەگەر search کێ بەس دەین عەلیکێ بەتێ منە بێ دەردکەوی یانە جەمە هەگەر دەرنەکەوێ مانا خۆ خەیرات ئێمە دم گوتی زێدی 5 کیلومتر دەرنەخی هەگەر هەنێک لە لندن هەبانە دۆستێ me لێ دەکێ كمي 5 كيلو بس اسكارن ماستر بكم. بحثت عن كتاب في سوق الفيسبوك لا يظهر ربما انت حددت المنطقه التي تطبع فيها. مزبوط واي براي باقي بجد ب لاوسلو درنكه بس از كارم جربي worldwide از متاكد ان كارم حل بكم في مشكله. انا هرم في از جربيشن مثلا طبعا دورات كاري حذف شيء بكتب ما لازم يعني لازم بس از هرم edit از هرم هذاك از اها خير بصدقاك افايا كتاب حساسيه كتابه هي و فيسبوك جمر عندي دبي خيو ما كتابه تخستي ليستي دي مليبنر بتشي بريك ام بنشر كتاب يعني امازون دي كتاب حقوق النشر هن يعني انا بلكي كتاب انا هنكا يعني مثلا يعني يعني او حقوق النشر تشتغل قانوني وقضائي يعني او حساسيات كما اگر پرسی وتنا بن واگر وقت مجلس بقي خلاص بو از بلكي شكرا دائما شكرا بابي ماني بكم بو علي كارير مردكي وما كشتكا جدكي واز يعني قلكي سباسيا وكشتكا بكم قالي تما شبانه هجا وقالي دوستو هوالا از سلافن گرم جوار و بهبیدارم ام هفته بيس شخوار قالا تشكي بكن يعني اگر افكار جمع جابن ممكن جمر بيجن جبوك ام سروانا خل كي اخوان دورت عليه ما انا مقوم جو فيسبوك خوياي دورت عليه ما لقيت اخوان والله فيسبوك بلكي لانه خوياي بنرن بكتاب بمؤلف كي وبده حقوق بو حقوق محقوقه خوياي جو مخستي ليستيدي تو ريفيو جيج بو عبد الخان ريفيو للمراجعه يعني للمراجعه باشي قدو صفالا بمينن بخير وخشيدة وقال لك سلاف وريز وقشتكارة. باي باي.